Kardom Karbing Long, and it's me, General Son Hanse, Jenny Vlogs, the Karbi blogger, and I'm a YouTuber. Lapen ke don marli dom pini bang ke lasso a trailer bang ke lapo hen lo nili kadok away Karbing Long ara do an pansitame nili than pachini ji mate nili paklang ponji lapo hen lo lang lokso hawar nang le tum chini ikloma lapen ke lang lokso hawar kupuna sikit doma nang li athing no Jenny Vlogs, the Karbi blogger nili nangli tumphan na paklang ponji lang lokso hawar koson ma lapen ke koson son ma lasi adoko bi mangcheng na lapen ke dah ante Kardom Karbing Long and never give up.